chwarter awr wedi chwarae, chwarter awr cystadleuol. Ac i unrhyw un oedd yn meddwl y bydde peiriant Cei Connah yn dod yma'n ddidri garedd heno ac yn cael pethau i ffordd i hunain, nid fel na mae wedi bod. Mae Insel di chipio hi, a mae Insel yn canfod Dans, a mae Dans yn meddwl mynd i hun, mae Pŵl tu allan iddo fo. Pŵl yn argydion isel, ardderchog, ymosodiad slick. Pŵl yn sgorio, a mae Caernarfon mewn pwll o dristwch. Insel gweithio mor galad i ennill i nôl. Dans, disgwyl Pŵl, Pŵl yn siarad efo, wwan, a mae'n pasio i. Tu fewn i droed, syth i gornel, gret o gol i Cei Connah, yn erbyn llif y chwarae. A mae'n gefach dda mewn cyfnod da i uwch gyngrair Cymru. Ar ôl yr holl oedi yn sydyn, dyn ni ymhen busnes y tymor. Bickerstaff, mae wedi gyd yn dda, nath a reoli'r bel yn hyfryd, a mynd i hyn! Am gol unigol gan Jake Bickerstaff. I drydydd o'r tymor yma ar fenthyg ac yn heiddiannol mae Caernarfon yn gyfartal. Ie, mae yna wiriad o'r wrth Disney, dwi'n siŵr dyna sy'n gyrru y golwr Oliver Byrne y ffordd anghywir. A mae'n dda gweld y bechgyn ifinc yma yn cael cyfle ar y lefel yma. Ydy'n cyrraedd Dans pam ddim, oedd yma'n bwriadu honna, ond ydy Pŵl yn mynd i allu hachub i, ydy mae o. A mae'n troi cic gam yn rhywbeth sy'n creu hanner cyfle fan hyn. Mae wedi chwipio fewn, na chi bel i mewn, a Wild yn sgorio. Oedd hi'n bas hyfryd tu ôl i'r amddiffyn. Y math mae amddiffyn yn ei casau, a'r math mae Wild yn ei llyncu. Owens yn y diwedd sydd i'r hoeddi mewn, mae'n gol i'w rwyd i hun. Ac os mae Cai Jones ydi o, wel mae yma i sgorio, ond dim yn yr hwyd yna Cai. Sam llawer o bwysau ar Cai i ddeu gwir, nag os ar y postyn bella. Nawr te mae Hayes, oedd angen rhyddhau y bel na'n gywirach. Wow. Oedd angen gwneud, oedd hwnnw yn gyfle, oedd Bickerstaff yn barod i fynd. Ac yn y cyfamser, mae Pŵl am wneud i Caernarfon dalu Davies. Wel, dyna chi roi halen ar y briw. Cyfle yn un pen y cae, y cyfle'n cael ei afradu, ac mewn ymateb sydyn, mae Davies di'r rhoi'r gêm yma y tu hwnt i Caernarfon. Wel, dwi'n gwybod nabod Michael Wild, fydd o sio mwy, a mae'r awch gyna Insel i sgorio un. Pŵl yn ei derbyn i nôl gan Morris Insel! A mae'r bediad. Tibet sydd wedi cael ei feirniadu yn ymateb yn adweithiol, effeithiol. Ac y ffordd mae Insel wedi gweithio galad heno, so fi ddim di tynnu hwnna oddi wrtho fo, ond am arbediad. Na chi bel at y postyn pella, a mae Horan di sgorio unwaith yn rhagor, ond am bel i mewn i'r cwrt, y bel gan Morris, ac yn sydyn mae'r beder yn 5. Callum Morris, gret o groesiad, postyn bella, unrhyw fath o gyffyrddiad a mae mewn i ben glin o mewn sgorio fo, dwi'n siŵr. Da ni'n dymuno y gorau i Josh Tibbets, ac yn ei lefo, wel, y golwr Tyler French i drydydd ymddangosiad o'r tymor. Williams, unwaith eto, mae ddiffyn yn cael ei troi. A mae'n chweched gol a ail gol i Davies. Di dwblo i gyfanswm sgorio tymor hyn heno. Yeah, I'm used to getting a few assists, so nice to get on the score sheet for a change. The gaffer's changed it today, and when a team banks in and they want to defend against you, we have to find ways and change the way we play, and I think we did that perfect tonight. Tymod, dwi'n meddwl ar rei y boys ifanc mynd o dan yn diwedd. A fel ti dweud, dyna pam nhw wedi cael gyd y goliau nhw yn diwedd. Tywod, efo'r boys yna, bys nhw ddim, bys nhw efo dynion yna. A dyna oedd y wahaniaeth, ond tywod, gynnu ni cyflymd ar y dechrau, ac ddim yn mynd i fyny yn y gêm. Dyna be ar ei lladd i dipyn bach, ond rhywbeth i dysgu. Dwi wedi dysgu lot o'na fo. Dwi'n gwybod un o ddau nhw rwan eisiau sefyll i fyny a tyfu fyny, neu bydd nhw ddim yn y clwb yma. Craig, after Saturday disappointing results, how important was it to bounce back tonight? Yeah, I think it was very, very important. Everyone was really, really disappointed in Saturday's result. We didn't particularly play well as a group. I don't think anyone really done fantastic on Saturday. It was just one of them days where, we turn up and not enough played well enough to win the game. But it just proves the mental strength and the togetherness we've got in the group of coming in today and having a performance like that. Because I thought at times we passed the ball very, very well, created chances and scored 6 really good goals.